Right, hello guys, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl I PopT. A croeso I fy gegi newydd. Oh, cofe, nagwyn lyflu. Tomatoes, bach o parmesan ar ôl, a diwedd sourdough bread, sydd bach yn stêl, ond mae'n ffain. Diwedd yr wythnos, ar ôl yr ysgol, rwch ffilm lan. Chi'n meddwl bod chi yn smaen, boys? Ha-la-la-la, hoi o bate. Ni'n mynd I prepo y bruschetta, achos mae hyn yn mynd I cymryd tua 5 munud, a chi'n gallu bita fe tra bod chi'n aros, basically, am popeth arall. Sa'n neud pethau'n cymryd, boys. Fi'n neud e'n sianel. So, ni'n mynd I sleisio winons yn ffein iawn. Yn y bowlen, a wedyn sta o'r sioe y tomatoes. Haneri nhw a chwarteri nhw. Beautiful. Dyma nhw yn y bowl. So, mae'r sos di wneud pan mae'n edrych bach yn jammy fel hyn, mae hwnna'n pretty good. So gade nawr, mae fe jyst yn tico drosodd am tym bach mwy. Nôl at hwn, chi'n gweld, mae'r tomatoes a'r winons yn hwnna. Bach o olew, olive oil, balsamic, finag. Mae hwn yn mynd I adio acidity ac hefyd bach o sugar sweetness. Ni hefyd am roi pinch o arlein, bach o pupur, a ffwrdd ni I cymysgu. Nawr, I ffresno fe gyd lan, basil. Just chopo fe lan, so mae angen bod yn posh gyda fe. Waw! Co hwnna. Ac I off yna. Off. Lemon. Bach o lemon fe. Co hwnna. Ddim I tostio'r bar yma gyda. Mae'r tost. Di tostio. Darn o garlleg mewn hanner. A wedyn syth o'r thir tostio'r allan. Just rybo'r garlleg ar y bara. Garlic bread! Mae hwnna'n rhyw tip bach y daleg I chi. Sa'n I daleg, ond one tip. Hwna! So! Wow! Parmesan. Parmesan. Torri darnau bach off. A just rhoi ribbons ar. Rhoi rein. Ar ben. Nagw reinan, edrych yn ffantastig. Waw! Oce, fi am trio fe. 1, 2, 3, off a ni. Waw. Oh yeah. Oedd hwnna'n delicious, fi'n mynd I golchi dwylo fi.